Sleep na, sleep, sleep, sleep. Puyat ikaw eh, puyat, puyat, puyat. Galawin mo natin. Ate. Halika na. Matulog. I-sleep na, baby. Ay, hindi talaga. Oh, day. Sadyan mo sa lidyan. Mainit na ang likod. Ay. Galit. Ay. Ilayo. Sarap tulog. Napuyat yan kasi kagabi. Wala tulog. Sleep na. Sleep na, bebe. Sleep na, bebe. Agay! Tama na, magdede na sa ate. Picture ka na, May?